gas prrr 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 e bravo portacino vicino bravo gas bravo gas attenzione che ti rasca se stai vicino bravo gas bravo gas eh mandami cino mandami cino arriva cino arriva cino arriva cino arriva cino arriva cino sei una sera bello luco e mo adesso che salgono ma cadere sul gradino guarda mo cadere ah no hai capito ah no hai capito poi lo mandiamo a simonio è morto eh